Cedwir pob hawlfraint, all rights reserved. Diolch i Dref Wen am eu cydweithrediad. Thank you to Dref Wen for their cooperation. Yng ngolau'r lleuad, gorweddai wy bach ar ddeilen. Un bore Sul, cododd yr haul cynnes, ac allan o'r wy, pop! Daeth lindysyn bychan llwglyd iawn. Dechreuodd chwilio am dipyn o fwyd. Dydd Llun, bwytaodd drwy un afal, ond roedd e dal i fod yn llwglyd. Dydd Mawrth, bwytaodd drwy ddwy ellygen, ond roedd e dal i fod yn llwglyd. Dydd Mercher, bwytaodd drwy dair erinen, ond roedd e dal i fod yn llwglyd. Dydd Iau, bwytaodd drwy bedair mefysen, ond roedd e dal i fod yn llwglyd. Dydd Gwener, bwytaodd drwy bum oren, ond roedd e dal i fod yn llwglyd. Dydd Sadwrn, bwytaodd drwy un darn o gacen siocled, un hufen iâ, un picl, un dafell o gaws, un dafell o salami, un lolipop, un darn o bastai ceirios, un selsigen, un gacen fach ac un dafell o felon dŵr. Y noson honno roedd ganddo stumog dost. Drannoeth, roedd hi'n ddydd Sul eto. Bwytawodd y lindysyn drwy un ddeilen werdd hyfryd, ac ar ôl gwneud hynny teimlai'n well o lawer. Doedd e ddim yn llwglyd bellach, a doedd e ddim yn lindysyn bach chwaith. Roedd e'n lindysyn mawr tew. Adeiladodd dŷ bychan o'r enw Cocŵn o'i gwmpas. Arhosodd ynddo am bythefnos neu rhagor. Yna, aeth ati i gnoi twll yn y cocŵn. Gwthiodd ei hun allan ohono ac Roedd e'n loyn byw lliwgar.